Faatalofa atu i lenei afiafi i lo tatou aiga, ia aemaise foi o le tatou auuso i lenei afiafi, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Malo le folau, malo le onosai, malo le faatoatoa a o tatou i ai foi i le lockdown. Faatalofa atu foi faapitoa i o tatou tauaiga, o uso ma tuafafine, faapena uso ma tuafafine i le talalelei. Fea lava le mea o e maua mai ai, po o e faafofoga foi i le tatou polokalame i lenei po. Ia agalelei mai le Alii ma aoaoina i tatou e auala i Lana upu, o Ia e ou le Afioga, o Ia e ou le malelega, o Ia na te faamatalaloto ia i tatou Lona Agaga Paia e fesoasoani mai ia i tatou i lenei po. Tatou tatalo. Ia maualuga lou viiga le Atua, aua e tatau lava le viiga ia te Oe. Aua a na le seanoa Oe, matou te le aulia lenei afiafi. A na aunoa ma lou, lou, lau Afioga ma lou finagalo, matou te le aulia lenei afiafi. Faafetai le Atua le ola tului ma le ola faaopoopo mai o matou matua matutua, faapena foi tama ma tina, o uso ma tuafafine o nai fanau talavou seia oo ia matou fanau iti. Faauu mai le mea faigaluega i le tautalagia o lau upu mai le malosi, faapena foi e faauu le faafofoga a lau fanau. Maluluina o matou loto e faalogologo ai i lau upu Agaga Paia fesoasoani mai. Faafetai ona o Iesu. Amene. Tusi Faitau lea tatou te talatalanoa i le tatou mataupu lea na tatou talanoa i ai o le Eperu 12. Ia lea la na faitau i le taeao le fuaiupu e 5 ma le 6, ia masalo o le 7 lea agai i le 10 lea la tatou talatalanoa i le po lenei. O lea tatou te talatalanoa lava i le i le aoaiga, i le aoaiga, lea tatou te talanoa i le mamanuina e le Atua o tatou olaga, design ina e le Atua o lou olaga. Hallelujah, lea pei foi ona taua o le o le discipline po o le discipleship is an art. E pei ona i ai foi i totonu o aiga, le aoaiga, lea na talanoa i ai i le taeao, e aoai tatou e le upu a le Alii. Tautala mai le Atua i Lana upu, tapena ai tatou i Lana upu. Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua e aoga foi ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu, e faapoto ai tatou i le amiotonu a le Atua, ina ia atoatoa ona lelei ai tatou mo galuega lelei uma. Na ala mai Tusi Paia, o Tusi Paia uma o manavaga a le Atua, o le breathe a le Holy Spirit, manava mai le Atua e auala i Lana upu, lea la e manava atu le auauna ae o le faamoemoe ina ia manava atu ai le Agaga Paia i Lana upu, e faamatala loto ia ma faamatala ia i tatou Lana upu, ina. ina ia saunia i tatou mo galuega lelei uma lava. Le aoga la lena o le aoaiga e aoai ai tatou i le upu a le ufapalagi na o le equip. Lona uiga ia faapena ona faaaupegaina oe i le upu a le Alii. Aisea? Ina ia e mafai ona handle ia mea e avatu e le Atua ia te oe. E, a e faitau i ai ma tatou faitau i le upu a le Alii, o le tetele o mea mai e le Atua ia i tatou, o mea alofa a le Atua e mai ia te oe. Ae a le aoaina la tatou i le upu a le Alii, e tatou te le iloa ona handle ia mea alofa a le Alii ma mea matautia a le Atua e aumai i lou olaga. E pei o le tamaitiiti foi lea e sau e aumai ai le kekapila, he is self-destruct. A le i aoaoina o ia i le upu a le Alii ma tatou i le upu a le Alii, o le aoga la lena, e pei ona tatou talatalanoa, e aoga le upu a le Alii e aoao, e aoai ai oe, e faatonu ai oe, e faapoto ai oe, ina ia atoatoa pe equip ai oe i mea, aua e eseese uma lava meaalofa e aumai e le Alii. O lou vaavaai i ai i le tusi a tatou faitau ma malamalama i ai, na fai mai tala a le Tusi Paia, tatou te nonofo faatasi ma ia i mea o le lagi. Fai mai ua nofo Iesu i le lagi, ae fai mai o mea uma ua pule ai le Alii i lalo ona aao. Fai mai ua tua Iesu mea uma, o temoni, o le tiapolo, o a pulega uma ua i lalo aao o le Alii mo le Ekalesia, mo tatou lena. O le tele la o mea tatou te malamalama i ai, ae a le faaaupegaina i tatou ma aoaina i tatou le upu a le Alii, e saunia i tatou ina ia mafai ona handle mea o le finagalo o le Alii. A o le mea foi na fai mai tala a Tusi Paia, aua le vave tuua se tofi i se tagata fou, ina ne i faafefeteina. O lona uiga, ua vave na manao avatu i ai, ae le o i ai se iloa, e le i lava sona aoaiga i le upu a le Alii ma sona aoaoina e handle ai mea o le finagalo o le Alii. Fai mai la, aua ne i tuua se tofi i se tagata fou, ina ne i mimita. O lona uiga la te le o mafai ona handle ina ia mea o le finagalo o le, ina ne i mimita, ona fai mai, ona faaosoosoina lea ma pau e pei ona pau le tiapolo, ia ma faapena ona le aoga ai. So o le mea lena e manaia i le afiafi nei, e pei e faapea le finagalo o le Alii, o le aiga o le Atua lea e i ai. Na ala fai mai Tusi Paia, aua le faatauvaa ia te oe le aoaiga a le Alii, ma aua e te faavaivai pe a aoai mai le Alii ia te oe. O le upu na o le faavaivai, o lona uiga, i le olaga kerisiano tatou te i ai, e i ai taimi e oo mai ai mea ia i le tatou olaga. E aoao mai ai, e pei foi ona taua, e aoao pe se art. Aoao mai le Atua, e tautala mai le Atua i lana upu. A fiu lava le Atua e tautala mai i lana upu ae leai, a na la pei ona taua, ona sasa loa lea. Na e pei ona taua i le taeao, o le sasa la lena, na e fai mai inflate. Hallelujah. To reclaim. Lona uiga, o le sasa, e pei la o le mea lea e tauta, e le tioa a makamaka ika tiapolo i mea ua pasia mai nei e le Malo ma le lalolagi. O le World Convention lena, o le One World Convention lena, e sau ai mea uma ia. I le aua le fasia le tamaitiiti, e talepe ai le aiga. Lea ua sau ai le mea ia faaipoipo le tamaloa ma le tamaloa, o le a le mea e ala ai e tupu le mea lena, e le fananau mai nisi. E talepe le aiga. E faaipoipo le fafine ma le fafine o le a? E le reproduce, e le fananau. O le a le mea na e sau ai i ina, mea ia tatou faalogo i le Malo, e talepe le aiga. O le faamoemoega lena o le tiapolo, ia talepe le aiga, aua a malepe le aiga, ua le aoga uma a mea uma. Hallelujah, a malepe le aiga, ua leai se ekalesia. A malepe le aiga, e leai se Malo. A malepe le aiga, e leai se aoga. O mea uma na, pisinisi o mea uma. Hallelujah, a leai loa le aiga, a o le mea lena e matamataita ai le tiapolo o le vaitaimi nei. Ua tatou faalogo i mea o lo o pasi mai. E tatou te le fiafia i Malo, ae te iloa oe, i tua atu o tatou Malo, o ai lava le Malo e tutū mai ai, e pasi lava le vaega mea leaga la e uga'i mai e le World Convention ina ia talia uma le mea lea o lea e agai mai ai. A lea foi e taunuu ai le upu mai le tusi a Timoteo, o aso e gata ai, e oo mai ai i aso e E i ai tagata i tamaiti e le faalogo i o latou matua. Ua mafua mai le mea na, ua leai se aoaiga. O le faamalosiaga ia te oe le tama ma le tinā ma au lenei, tatou o lo o i ai fanau iti, o outou e sauni fai aiga ma fai fanau, ia iloa o lau matafaioi o le aoaiga o le fanau. Tautala i ai i le upu, tautala i ai i le upu, faaaoga foi le sasa e pei ona i ai. Aua e fai mai, a sasa, Ona laveaina lea o lona agaga ai Seoli, aua le naunau lou loto i lou atalii po o lou afafine, ae fano ai lona agaga. So lea la e faatonu mai le Atua ia tatou, ia o matou ia ua matutua, ia ua uma le taimi na e sasa ai. Haleluia, o lea ua o, pau la le mea o le faufautua i ai, a talia lelei, ae a leai, ia o la e tagata i le tamaitiiti ia lona, ia lona olaga aua ua uma le taimi e aoao ai. Ae aua te toe oso atu i le taimi nei ma lau amo. Aua o le mea lena na ou vaai ai i Samoa i, o le ulugalii ua toafa tamaiti taitoalua ae oso atu i ai le toeaina malaga amo e ao ai. Sese! O le mea lena e tau o le Tusi Paia o le fasi tagata. Faapena foi ia matou faifeau ae fai mai, o le epikopo e le tatau ona fasi tagata. A e fasia loa le tamaiti ua fai lona toalua ma lana fanau, ua e lavea i le mea na e le te le o aia o sou atalii, ua e fasi tagata. Haleluia, tagata ua i ai lana filifiliga, e fai ai lana filifiliga, lelei po o le leaga, o la i le Atua le filifiliga a le tagata lena. So lea la ua tatou talatalanoa i ai, faafetai lava i le Atua i lenei mataupu. Ua leva ona ou faitau ai, ou te fiafia ma ou faafetai i le Atua ua avea au e se tasi o ana fanau. Ou te iloa la e aoai mai le Atua ia i le umi o le taimi ua ou faaolaina mai, ua ou iloa le aoaiga, a na le aoai ma aoao, aoai au e le Atua i Lana upu ma le tele o mea o lou olaga, ou te le tumau e oo mai i le taimi lenei. E oo i le taimi lenei ua ou, haleluia, ua leva ona ou alu ese ma le Atua. E pei o le uii, na vave na manao fai mai, aumai au mea, aumai au mea se ou alu. Haleluia, o le a la le mea tatou te iloa, ina ua vave na ave ana mea, fai mai na alu faamaumau, na mativa, masaesae, manogi leaga, ai mea leaga. Haleluia, seia oo ina toe iloa ma toe foi i lona tama. E faapena foi le toatele o nisi o tatou. E te manao i au mea mai le Atua, ae te iloa, e aoao ma aoai, onosai. O la e aoao ma aoai le Atua ia te oe. Mea foi na, we have to be accountable. E i ai ia meaalofa a le Atua tagata. Fai mai ua tuuina mai na afioa'i Iesu ona aumai lea tufa mai ana meaalofa. O le aposetolo, o le perofeta, o le fai evangelia, o le faifeau po o le pastor. Ae le gata i lena, o le faiaoga Tusi Paia. Fai mai ina ia equip. Haleluia! Ia faaatoatoa ai. A le upu faapalagi o le equip ina ia tapenaina ai ma faaaupegaina ina. So le mea na ia te oe, ia e tumau le Alii. O le tele o taimi tagata e taumafai vave, ae o le mea manao ai le Atua, ia aoaoina lou olaga, ia aoaina lou olaga pei ona tatou faalogo i ai, e aoaina ina ia alu ese mai le agasala. Fai mai o mea mamafa ma le agasala e faalavelave gofie ai la tatou savaliga. O le isi mea na tatou talanoa i ai i le taeao, o le mea faafefete, ina ia avaese le mea faafefete, aua ne i faafefeteina ai le aiga o le faatuatua. O tatou o le aiga o le faatuatua, e le o se kalapu. Haleluia! O le mea lena lea na tatou faalogo i le taeao ia Paulo, e pei ona i ai le tama lea na tatou talatalanoa i ai i le taeao. Ia, e se i tatou toe oo atu i se isi taimi ma faauma atu ai le mea lena i le tama lea na taua lea na nonofo ma lona step mother, toalua o lona tamā. Lea foi pei ona ou taua e le iloa pe toeaina le toeaina pe toe fai se isi ona toalua faalua. Ia ae laitiiti le teititi na la nofo ai, a o lea la na alu i ai lona atalii lea. Lea foi ona ou taua le incest, o mea ia i totonu o aiga la e faasa le Tulafono, ae te iloa o le mea lena la ua tau fai Samoa i le taimi e kape, ae faalavelave ua leva ona tuu le mea e tatau ona aoai. Haleluia, ua le gata i lotu, ua le gata i totonu o aiga, ua tuu la ua tuu, ua oo la ina overboard, ua uma le mea e, ae ua oo atu i mea na, lea fai mai Paulo i lana tala i le Ekalesia Korinito, o le mea na o le faitaaga la i totonu o le lotu lea tou te pei ua tou lekea i ai ma pei tou te faagalogalo ma le o amanaia e outou, fai mai e oo i tagata le talitonu, e latou te le mafai ona faia le mea lena. A na e mafai ona fai e le Ekalesia. Haleluia. So o le mea lena o le aoao mai ma aoai mai o le Atua. Tatou atu loa la tatou tusi, toe faamanatu mai, ua galo foi ia te outou, le fuaiupu lena e 5, le apoapoaiga o lo o fetalaia mai ia te outou, e pei ona tautala i fanau. O lona uiga lea la ua tautala le Atua ia te oe o lana fanau. Ua e talia Iesu o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Pe ua e matua, ua ou matua, pe te laitiiti, o tatou uma lava. O le taimi lava na e talia ai Iesu, ua taua oe o le fanau a le Atua. A o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, ua avatu le manuia, the benefit, the right to become the sons of God and daughters of God. O oe la na e talia loa Iesu, ua ia te oe le aia, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. I le faaiuga fai mai, afai o atalii ma afafine, o tatou o suli, suli faatasi ma Keriso, e ui o tatou o taumafai i le finagalo o le Alii. Haleluia! Lou atalii e, aua le faatauvaa i lou manatu le aoaiga a le Alii. Aua foi le faavaivai pe a aoaina oe e ia. Haleluia! Lona uiga ua e give up, ua e vaivai, ua e faavaivai ona o le aoaiga. Ia iloa, e iloa e oe le tagata o le Atua, le taimi e aoai mai ai le Atua i lou olaga. Aua lea na ou taua e au, ou te iloa lelei le taimi e aoai mai le Atua, taimi ua fiu tautala le Atua, tautala mai, tautala mai, ae leai, e i ai la le taimi e aoai mai, e aoai mai le Atua ia tatou. Aisea? E le ona o le ita o le Atua, a o le mea foi lena o lo o sese ai tatou i totonu o le olaga kerisiano. O le tele o isi mea a oo mai mea ia pei ua ua e lagona ua le tautala mai le Atua, e pei foi ona ou taua, ua le tautala le Atua ia Isaraelu i le taimi o Saulo, o Eli. Ua agasala Eli, ua le tautala soo mai le Atua. E i ai la taimi pei ua e le lagona ai, ua le tautala mai le Atua ia te oe, ua e le lagona le mamalu o le Alii. Haleluia! Ae ia te oe a e lagona, ona e faatoese lea i le Alii. Haleluia! E te iloa le taimi e aoai ai le Alii iā oe. Aua ne i, ua i ai nisi taimi tatou te tuusese faapea o le tiapolo, o le tiapolo, ae leai. O le Atua lena e taumafai ina ia faasao lou olaga. Le umi na i ai, o le mea foi lena e lelei ai lou loa, ma e tumau le Alii, ma e malamalama i auala o le Alii ma Lona finagalo, e i ai taimi faapena o le finagalo o le Alii e aoai mai ai le Alii ia i tatou. Fai mai la, aua le faavaivai pe a aoaina oe e ia. Aua e te foi i tua pe a aoaina oe e ia. Auā o le ua alofagia e le Alii, ua aoai atu o ia ia te ia. E ala la na aoai oe e le Atua, ona o lona alofa ia te oe. Ua sasaina foi e ia atalii uma ua talia e ia. O fanau ua talia e ia. He has the right to chasten us. Lea pei ona ou taua o le chasten, inflict, to reclaim. Sasa ina ia mafai ona toe faafoi mai. E i ai la taimi e chasten ai tatou e le Atua e pei foi ona i ai tatou matua i le lalolagi lenei. E na i lalo ifo i le mea na fai mai o le aoaiga, e leai lava se isi se fiafia i se aoaiga. A faalala atu le sasa, po o le aoaiga foi i tamaiti, o le mea na e faalii ai le isi tamaititi pe a aoai i lona tama, e le fiafia i ai. Aisea? O la e fiafia e fai le mea la, ae la iloa le tama ma le tina e le lelei. Faalala atu loa le sasa. Haleluia! E le fiafia se isi i le taimi o le aoaiga. Ae fai mai a uma, ona fua mai ai lea o fua lelei. So ia i tatou e i ai taimi faapena, fai mai aua te faavaivai pe a aoai le Alii ia te oe. Auā o le ua alofagia e le Alii, ua aoai atu o ia ia te ia. Ua sasaina foi e ia atalii uma ua talia e ia. Tatou mai loa lea i le fuaiupu lea e 7 i lenei afiafi. Afai e talia e outou le aoaiga o lo o tausi mai le Atua ia te outou, e pei ona tausi i atalii. Haleluia! Auā o ai se atalii ua le aoaina e lona tama? O lea lava e compare. Auā e mataulia foi e oo i le taimi o Iesu, a fai sana tala i mea faaleagaga, e compare i se mea faaletino. A tuu la le aoaiga a le Atua ia i tatou, e masani ona fai mai Iesu, o outou o tama e leaga. E tou te iloa ona avatu mea lelei ma outou atalii. Lona uiga so o se tama tiga na le leaga tatou, e oo lava le tama o ga e iloa avatu le mea lelei ma lona atalii. Haleluia. Ae fai mai, e faapefea ea lo outou Tama o i le lagi e atoatoa ona lelei, e avatu ia te outou mea lelei ma avatu ia te outou le Agaga Paia. Haleluia. O la lava la e faatusatusa Iesu, o lea la e faatusa Iesu ia le, i, le, i le lalolagi lenei, i le Tama, i, le, i lo tatou Tama lea o i le lagi. O ia o le Tama o le au faatuatua. Lea pei ona tatou faitau ia i le tusi lea a Eperu 11. Na e omai, o lea la e oo mai ia tatou nei, aua lea fai mai Tusi Paia, e le faaatoatoaina i latou pe a leai tatou. So la la e faatali mai lea pei ona taua le ao la i luga, fai mai o witnesses, o tagata o la e molimau, o tatou o lo o siomia e le faapotopotoga o e tagata e toatele. O tagata na ua sao atu. O lea lava la tau faaatoa le aiga o le faatuatua. E le pese a si uso Suliveta na fai, fai mai, e le atoa le lagi pe a o, pe a e le i ai, le fai le tamā o le tamaitiiti lea na sauaina o ia. Hale, e le atoa le lagi pe a e le i ai. O lona uiga, e le faaatoaga latou na fai mai Tusi Paia se vagana ua atu tatou nei. Haleluia. So o lea lava la e tausi tatou e le Alii. Fuaiupu lena e 7. Afai e talia outou le aoaiga, lona uiga la ua e le faavaivai a ua e talia le aoaiga, ua e faatoese ina ua aoai mai le Alii iā oe, e pei foi ona ou taua le aoaiga na ave iā Tavita. O lo o tausi mai le Atua iā te outou e pei ona tausi i atalii. Auā o ai se atalii ua le aoaina e lona tamā? Tatou nei i le lalolagi, taimi lea e pei foi ona e aoga foi iā outou lea laiti fanau. Taimi lenei e fai, vave fai lau aoaiga ae le i tuai. E i ai taimi pe, lea pei ona ou taua, e fai loa le aiga ua matua, ua le o toe avanoa le ituaiga aoai lea e manao le Atua ia e faia. Haleluia! Aua o ai se atalii ua le aoaina e lona tamā? O le fesili, upu e 8. Ae afai e aunoa outou ma le aoaiga ua tofusia ai fanau uma. O le aoaiga la, o le mea tatau na so o se tagata, so o se fanau a tatou uma o fai fanau, e so o se tamaitiiti a e tatau ona i ai lona aoaiga. O le aoaiga ona o le alofa o le tamā ma le tinā. Haleluia! E manatu tamaiti, i taimi nei o la e laitiiti tamaitiiti, e faapea, e le alofa lou tamā ia au, e alai na sasa au, e alai na aoai au. Ae te iloa lea fai mai Tusi Paia, o le aoaiga, oe le tamā ma le tinā, aua le tuua lau aoaiga. Haleluia! Aoai i le taimi lenei a o i ai so tatou faamoemoe. Haleluia! Thank you, Jesus. Auā foi sa i ai tatou tamā o tatou tino, o e ua aoai mai ia i tatou, sa tatou faalogo i ai. Ae le sili ea ona tatou se ona tatou usiusitai i le tamā o tatou agaga. O le mea la o le fuaiupu lena e tautala i ai i ina. Thank you, Jesus. O le mea o le fuaiupu e 8 lea i luga atu. Fai mai a le, ae afai aunoa outou ma le aoaiga, e tofusia ai fanau uma lava. A, o tama to i fale outou ae le ni atalii. O lona uiga, o tamaiti e leai so latou tamā. A leai se aoaiga, lona uiga e leai se tamā i totonu o le aiga lea. Na ou faitau i ai, ou faalogo i ai i le lipoti lea e sau i Amelika, e matautia le mea lea o le divorce. Faapea o le 50% o ulugalii faaipoipo e tetea. A ua ou le iloa po o le a le pasene o tamaiti e raise i totonu o single parents home. Aemaise lava ua leai se tamā, ua na o le tinā. Ae ou te iloa o tagata uli, tagata o lo safa i tele le mea lea. O lona uiga, na alu, na, ia, na whangau aka mai ki me i ka maloa. Whangau ka mai ki me i ka... Mea lea ua whatu, o le mea lea kau whai ki Apollo, e talepe aiga. O le mea la lea tātou te iloa i le taimi nei le alu i Amelika mo fualaau faasaina. O le tele o so o se ituaiga mea leaga ua tupu i totonu o Amerika ma tamaiti ua le mafai ona control. Ua oo foi i Niu Sila. Ae faafetai i le Atua ona o aiga Kerisiano, aiga Samoa. Faafetai. O la e faataitai mai palagi o tatou aiga, aisea? Ae i ai foi nisi ua le faia lo latou tiute. So na fai mai Tusi Paia e tatau ona i ai le aoaiga. E pei ona tatau ona i ai meaai i aiga e aai ai tamaiti, e tatau foi ona i ai le aoaiga i le aiga mo tamaiti. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fuaiupu e 9, auā foi sa ia i tatou tamā o tatou tino o ia na aoai mai ia i tatou, sa tatou faalogo i ai, ae le sili ea, Hallelujah, i se a ona tatou usiusitai i tamā o tatou agaga. O le upu ngā, our parents. Hallelujah. Sa tatou, i ai o tatou matua sa faapena ona aoaina i tatou. We think well of them. Sa tatou fiafia i ai. Hallelujah. Ae fai mai la tala a Tusi Paia, afai sa tatou fiafia i o tatou matua, sa aoai tatou ua lea ua tatou loa le aoga o le latou galuega, ae le sili ea ona tatou faafetai i le Atua o ia o le tamā o o tatou of the Spirit. The Spirit. O oe o le Spirit, o oe o le Agaga. Haleluia, o le Atua o le Agaga, o oe o le Tamai Agaga. Na faia oe foliga i le Atua, o oe o le atalii o le Atua, o oe o le palealii o galuega a le Atua. So na alafa mai Tusi Paia sa tatou faafetai ma tatou fiafia i o tatou matua ona o le aoaiga o tatou, e le sili ea ona tatou faafetai i le Atua ona o le aoaiga o ia o le Tamā o o tatou agaga. Haleluia! I le mamanuina o tatou olaga, o le fausia ma le tapenaina o lou olaga, ina ia saunia oe mo galuega lelei uma, ae le gata lea i le ola e faavavau. Na ala ona faapea ai le tala a Paulo, Ia tuu atu i fafo le tama na ina ia faapena ona fano ai lona tino, ae ola ai lona agaga. O lona uiga o le agaga lena o le tagata e manaomia ina ia ola i le aso o le Alii. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God. Fuaiupu e 10, Auā o i latou na latou aoaʻi mai iā i tatou i nā aso itiiti i lo latou faitalia. O tatou mātua, o tatou tamā, sa aoaʻi mai iā i tatou i se taimi manaia le mea lena fai mai, ina ia faapena ona lelei ai foi ma matua. O le faamatalaga lena o le mea i sina taimi itiiti. Haleluia! Auā o i latou na latou aoaʻi mai iā i tatou i nā aso itiiti i lo latou faitalia. O lona uiga, sa aoaʻi mai e le Atua, e tatou matua tatou, ina ia lelei tatou. A o le mea muamua pe sa i ai ma matua, ina ia lelei foi ma latou. Auā a lelei tamaiti ua faigofie ona fai a latou faatonuga, faigofie ona manuia le aiga. Haleluia! E faigofie foi na poto ma manuia lona lumanai. Lona uiga, in both ways, o le tele o taimi e ala na aoaʻi e matua tamaiti mo lo latou foi lelei, le lelei o matua. E tala le masani mo faalogo i tavai, ae toaaga e ave lau whanau, ma e alu momoli tamaiti, ave lunch, ma fai, e i ai le taimi e toe fua mai ai. So, e pe faapena le uiga o le mea na e tautala i ai le Tusi Paia, e tatou te taumafai e aoai tamaiti nei, ina ia le gata ina manuia tamaiti, a ia manuia foi oe i le lumanai. Haleluia! Ia, a o le mea manaia la le, a le faaiuga na e fai mai, ae le faapena la le aoaiga a le Atua. It's not for him. Faafetai i le Atua. E le o faia auā e le faapea a e manuia na manuia lea o le Atua, a lelei lau galuega ona maumea lea o le Atua. E leai. O la la e ala ona fai o le Atua vaai le faitauga o le mea na, peitai ane o ia, o le Atua lena, ua aoai mai o ia e aoga ia i tatou. E aoga mo oe. It's for your benefit. E aoga mo oe le tagata ola. Vaai le lelei o le Atua. He's not doing it for himself. For his selfish, le mea manao ai, e manao ai ia. Leai, o la e fai mo lou lelei and your goodness and your benefit alone only. Mo lou lelei. E te maua ai le ola e faavavau mo lou lelei. Hallelujah. So na la e fai mai tala a Tusi Paia i le fuaiupu e 10, peitai ane o ia, ua aoai mai o ia e aoga ia i tatou, ina ia tofusia i tatou i lana amio atua. Le aoaiga lana a le Atua e aoai mai ai oe, e aoao mai ai. Na e sasa mai ai oe le Atua i taimi na e pei ona i ai. Pe a ua uma, ua fiu lava le Atua tautala mai lana upu, ona allow lea e le Atua le mea lena, fai mai ina ia faapena ona tatou partake, ma ia faapena ona tatou manuia faatasi ma Lona paia. Vaai o le umi na aoao ai le Alii ma faatonutonu ai le Alii, e oo ina oo i le olaga faapaiaina lena e tautala i ai Tusi Paia, ina ia tofusia i tatou i lana amio lelei, a o le mea lena e Tusi Palagi, i lona paia. Haleluia! Vaai le aoga o lou le faavaivai. Vaai le aoga o lou iloa o le taimi e aoai mai le Alii, ma e faalogo le upu a le Alii, faalogo le upu a le Alii, faalogo le upu a le Alii. Mai Paulo ou te le i manatu ua ou maua po ua atoatoa ona lelei nei. Aoao mai pea, allow pea le Atua e aoaina oe. Seia oo lava le taimi e valaau mai ai. Po o le a foi lou matua. Haleluia. E i ai nisi tagata ua faapea, leai ua ou matua ua le tatau, leai. Tuu lava oe i le lua, Tavita o le tagata na aoai ai le Atua, ae o ia o le tagata na fai mai le Atua e leai se isi e tutusa o ma loto e pei o Tavita. O le uiga o le mea na e le faapea e tutusa le loto o Tavita. O Tavita o le tagata agasala o le Atua, o le Atua paia, e leai se agasala. A o le uiga o le faamatalaga o le mea na, e leai se isi na te iloa lou loto e pei o Tavita. E iloa lelei e Tavita le mea e manao ai le Atua. Haleluia, na te faia le mea e manao ai le Atua. Na te faia le mea o la e iloa e fiafia i ai le Atua. E tai pei foi o oe, e tamā ma tinā, lou atalii e faia le mea e te fiafia i ai. Na e fai mai Tusi a Malaki e pei o le atalii e auauna i lona tamā, e fiafia i ai lona tamā. Haleluia, e faapena i tatou pe a e iloa le finagalo o le Atua ina ua aoao mai pea le Atua ma e talia ma e faasaosao ai o tatou olaga i lona finagalo. Tatou o lea i le tama lea pei ona taua le mea faafete lea i le taeao. Lea foi ona faauma ai lea o le tatou tautalaga se i toe faauma i se isi taimi. Ae o le tama lea pei ona taua, na ala ona tutusi atu loa i ai Paulo fai mai, Ua outou loto fefete. Tou te le iloa ea o se mea faafefete laitiiti. O le mea lena na aoai ai le tama lea, ina ia aveese le mea faafefete lea i totonu o le lotu po o le ekalesia, aua a le aveesea i le ekalesia, o le mea faafefete, o le uiga o le faafefete, e pipisi, e contagious. Sin is contagious. O le agasala e pipisi. A tatou alauga mea i totonu o tatou lotu, la ua tatou iloa, Le agasala ma mea ia la e tuu i ai tofi ma mea na e te iloa e pipisi. Haleluia! Ona le toe avea loa lea o se mea faafefete. A lea fai mai Paulo, Ua outou le salamo auā ua faafefeteina o tatou loto. Ua le mafai ona e salamo, e oo loa ina fefete lou loto ma lou loto i le mea faafefete, ua le mafai ona e salamo. Ae pei ua se faamai le pipisi o le mea lena i totonu o se mafutaga po o le ekalesia. O le ala fai mai na o Paulo, avaese le mea faafefete tuai lena o le faitaaga. Aua o le mea faafefete laitiiti, aleluia, e faafefeteina ai le paluga atoa po o le ekalesia atoa. Le aiga atoa o le Atua i le tou faapotopotoga. Haleluia. Po o le tatou papo lena i ai. Thank you Jesus. E fai mai o le a oo ina fefete. Haleluia. O na la fai mai tala a Paulo, tulei fafo le tagata na seia soli e Satani. Ua leva ona faatali Satani e soli le alii lea, ae leaga la i totonu o le papo o le Atua. Haleluia, e faapena ia i tatou. Ona e malutia oe i le papo o le Atua pei ona i ai i le taimi lenei i o tatou fale. O lou fale o lo o i ai le mamalu o le Alii, o lo o ufitia oe e le Alii, totonu o le Ekalesia o lo o i ai. Haleluia, a o le taimi e aveese ai le tagata lea ma tuu ia Satani, o le mea la e tupu o le a matua soli e Satani i le tagata lea ma faaleagaina. A na la e fai mai Paulo, e lelei le tuu i fafo se i faaleagaina e Satani, ia manua lona tino ma afaina. Mea foi na tatou te iloa le tele o tagata e o ese ma le Alii, e ke iloa e foi mai. Sa alu atu o atoa nifo ae foi mai ua le atoa tae nifo. Sa alu atu ae sau ua kae uma le ulu. Aisea? E matua fuli aka Satani e soli. Aisea? E leai se mea na sau ai le fili na ona sau e gaoi, fasi, faaomatia oe. Ae na sau Iesu na e maua le ola, maua atili ai lava. So le mea na i totonu o le ekalesia, fai mai Paulo, vaai le tama na e aveese. Haleluia. Ona tau mai ai foi na fai mai e le tatau ona tatou faia le talisuaga po le faamanatuga ma le mea faafete o le loto leaga ma le amio leaga, a ia faia ma le amio lelei ma le faamaoni. O le tusi mulimuli la lea ou te fia faitauina, e le i tuua mataulia oe, e le aoaia oe le Atua ina ia fasioti oe. Na togi i fafo, na avaese atu ma le siomaga o le Ekalesia, ina ia faaleagaina le, o le taimi a tuu ai ia Satani, ia ova ai loa Satani i le tagata. Thank you Lord, mea na ia oe o totonu o le aiga o le Alii tumau totonu, na e te aulelei, o na e te e lelei ou foliga, e te lavalava lelei, aua na e te totonu o le aiga o le Alii. Hallelujah. Thank you Jesus. Aua e ke sau e pei o le ui e sau ua masaesae leai ni se vae, ua manogi leaga. Faapena le tagata e alu ese ma le Atua pe a le faalogo i le aoaiga a le Atua. So le mea lena e pei o le tusi la le fia faitauina o le 2 Korinito mataupu e 2. Hallelujah. 2 Korinito mataupu e 2, A o lona fuaiupu e 5 se i faitau muamua atu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fuaiupu e 5, o lenei afai ua faatupuina le tiga e se tasi, ia po o le tama lena. Hallelujah. Ua ia le faatiga ia te au na o au, o lona uiga o Paulo lea, le tiga lea na faatiga i le tama lea. Hallelujah. Ae fai mai, ua ia le faatiga ia te au na o au, ae peitai, ina ne i ou faamamafa atu atoa ma outou uma, o lona uiga ua afaina uma le Ekalesia i le mea lea na fai e le tama lea. A tiga lou vae, e lagona e lou lima. Tiga lou ulu, e lagona e lou taliga. Hallelujah. Aua o tatou o le tino e tasi, o tatou o le areto e le faafefeteina e tasi iā Iesu Keriso. Thank you, Jesus. Fuaiupu lena e 5 seia oo i le fuaiupu e 8. 5, 6, So ia le faia se tasi mea i lena, la ua fai atu le aposetolo, ua lava lea. Pei lava o le tagata foi lele na gaoai, ua lava lena. Ua lava lena, ma ua lagona lona tigaina. Pei o le tala a le loomatua e fai i le tama pe a sasa mai, ua lava lena, na ua lagona. Lava lena, na ua tigaina. Hallelujah. Thank you, Jesus. Na la fai mai Paulo, so ia le faia se tasi mea i lena ua lava lena, tau lava o lena sala na faasalaina ai o ia e le toatele. O le a le sala lena? O le excommunicate, tuuese i fafo. Aua le toe fāuō i ai se isi ae tuu iā Satani. Ia, seia matua faaleaga e Satani le tino ina ia sao lona agaga i le aso o le Alii. Fuaiupu e 7, A o lenei ia outou faamagalo atu ma faamafanafana, forgive and comfort him. Vaai oe i le lelei, le poto o Paulo, it's an art, lea na ou taua, o le art of discipline. Na e fai mai loa Paulo, ua lava lena, faamafanafana loa. So ia le toe faia se isi mea ia te ia. Faamagalo ma faamafanafana, it's a process. Hallelujah. A o lenei ia faamagalo atu ma faamafanafana atu lena tagata, ina ne i tofatu muanaina o ia i le tigā matuā tele. Lena, o lona uiga e pei o le mea, aua e te faavaivai, o lona uiga, a umi na tuu e, e oo foi ia tatou, e oo i lou aoaiga, e oo foi i taimi e discipline ai tagata i le lotu. I o tatou loa le taimi ia e pei foi ona lea ona fai i le tagata lea. Na fai mai Paulo, ua lava lena, faamagalo loa ma faamafanafana. A o lenei ia outou faamagalo atu ma faamafanafana i lena tagata, ina ne i tofatu muanaina o ia i le tigā matua. Tofatu muanaina uiga ua le toe maua. Gone forever. E le o le mea na e le aoaai e le Atua le tagata ina ia gone forever. E aoai ina ia toe aumai i totonu o le atalii o le Atua, o le tagata ua faamamaina, o le tagata ua aoaina, o le tagata ua poto lona mafaufau e pei o le uii. E faapena, hallelujah, vaai fai mai, ia te outou, se i ou toe faitau atu i le mea lea, o lea ou te aioi atu ai ia te outou, ina ia faamauina lo outou alofa, confirm your love, toe fusi mai. Faapena foi ia oe, a uma le sasa lou atalii, aoai, tautala i ai, fusi mai. Hallelujah, e lagona e le tamaitiiti, aua ne i, aua o le mea lena ua rebellious ai le tele o tamaiti. Uma na sasa toeitiiti, e sasa i le aukoi, sasa i le, o a mea e tau i ai sasa ai. E aga uma, alu ese. Leai ma se tala e fai ai. A uma le sasa, vaai, o le, o le, o le mea lea o le mea a le Atua lea e tau mai e Paulo. Fai mai la, fai mai, faamauina lo outou alofa, toe hug mai, toe faamafanafana i ai. Ua uma le taimi na tautala i ai. Fuaiupu 9. O le mea lava lea na ou tusi atu ai ina ia ou iloa le faailoga ia te outou, po ua outou anaana i mea uma. Tatou vaavaai i le amataga o le tusi lea, na amata lava le tusi o le fea o le Mataulia muamua o Korinito, le mea lea i le aoaiga o le tama i le mataupu e 5, ae amata le tusi lea, ae amata i le toe restore ina o le tagata lea na aoai. Hallelujah. O le tagata lea na aoai e pei ona tatou faitauina i le afioga a le Alii. Tuku loa la i lalo o le fuaiupu e 7 ma le 8 o le mataupu lea, ia ona faauma ai loa la lea o le tatou faitauga-tusi po o le tatou mataupu i lenei afiafi. Muamua agai le 6 lena i ai, 7 loa ma le 8, o lea ou te aioi atu ai, a o lenei ia outou faamagalo atu ma faamafanafana atu i lena tagata. Haleluia. Fuaiupu 11. Saulo, fuaiupu le 11 langa i lalo, fai mai, ina ne i oleolegia i tatou e Satani, auā tatou te le valea i ona i ana togafiti. Haleluia. Ina ne i outwit e tatou e Satani. Lona uiga o le mea nga ua to fatu moanaina le tagata. O le e isi taimi ke faalogo e fai mai ia to fatu moanaina lau upu. Leai, e le o le to fatu moanaina, o le to fatuina. Ae o le to fatu moanaina, o lona uiga ua le iloa le fatu, e le toe maua, e pei o le lupe ua to i moana. Po o fea le mea ua paū i ai le vao, ua le iloa e faavavau, ua le toe iloa. Aisea? A na la fai mai tala, fai mai toe vave ona toe aumai faamagalo, faamafanafana i ai, toe faamau lo tou alofa, ina ne i le iloa le tagata lena e faaualuga lena la alu atu loa le tiapolo pepelo i ai, pepelo i ai le tiapolo, ma feel sorry ai loa ma faavaivai ai le tagata, ma le iloa ai e faavavau. Ae le o le uiga na o le mea na i ai, na alai ona fai, ina ia faapena ona toe restore, aua e alofa i ai le Atua i le tagata lea. O le aoaina e le Atua, fai mai e alofa i ai le Atua, e pei ona alofa o le tama i lona atalii, e aoai ai e ia. Faamanuia le Atua i le tatou mataupu i lenei po Kerisiano, le olaga nei tatou te i ai, tele mea, e isi isi tatou mai le isi taimi tatou faitau iā Paulo i le taimi na, na humble ai e le Atua Paulo. E oo lava i le aposetolo tautaua a le Atua. Aisea? Leaga fai mai Tusi Paia e muamua le faamaualuga i le pau tatou nei Kerisiano, e i ai lava le mea na o le mitamita vale. Faaaogaina i tatou e le Alii, ae ke iloa i ai taimi, e oo foi i lou olaga. E i ai mea taimi e aoai mai ai le Alii, pe i ai se mea ua, pe ua faamaualuga. Ua agai fai mai le tala a le Tusi Paia, e tetee le Atua i le tagata faamaualuga, ae faaea e le Atua le tagata loto maualalo. He reject the proud and he give, hallelujah, grace to the humble. Na te foaina le alofa tunoa le tagata loto maualalo. Fai mai la Tusi a Peteru, faamaualalo i lalo o le aao o le Atua, le aao lea le Atua, o lea e faatonutonu ai oe, ina ia faaeaina o ia e oe e ia i le taimi, in due time, i le taimi ua uma ona saunia e le Atua e faamanuia ai ma faaaoga oe ma faaaogaina pea oe le Alii. Vaai le lelei o le Atua. Lana te faatonutonu ai tatou, e ui ina leva na tatou faaolaina, e ui ina leva na tatou i le aiga o le Alii, leva na tatou galulue ma faaaogaina i tatou e le Alii, o la e faatonutonu lava le Alii. Haleluia! Aisea? E silafia e le Alii tatou te manaomia o ia ina ia fesoasoani o tatou i ai i lenei lalolagi ma lana galuega. Ia, toe faauma le tatou mataupu i se isi taimi. Faamanuia le Atua i lenei po, faafetai faafogafoga mai. Le Atua, faafetai i lau upu sa matou faalogologo i ai, faafetai foi i lau faauuga e matalatala ai le Atua, ma mafai ona maua le Atua mea o lou finagalo, aua o lau upu e aoaoina ai matou, e aoaiina ai matou, e faatonuina, e faapoto ai matou ina ia atoatoa ona lelei, ia tapenaina i matou mo galuega lelei uma. O a taleni, o a meaalofa, o le faifeau, o le tiakono. Haleluia! O le a le galuega a le tagata e fai, faiaoga Aso Sa. Glory to Jesus. O i latou o lo o faia ma taina faili, o i latou e pepese. So o se galuega, e le tutusa galuega uma, ae te tapenaina ma faaaupegaina i matou i lau upu, ma aoaina i matou ina ia iloa ona fai lou finagalo ma le ava ma le migao e tatau ai, auā o oe o le afi maamaai lava oe. Manuia lau fanau, so o se manaoga foi o i ai i lenei po, le Atua faafeiloai lea manaoga. Haleluia, matua o manaomia ina ia avea o ni matua alolofa, matua lelei, tapenaina fanau, le Atua faaaupegaina i latou o i matou. Haleluia, ina ia faapena ona matou loa ona faia o lou lava finagalo. Ona o Iesu. Amene. Soifua le Atua e auma tatou.